Os wyt ti'n newydd adael yr ysgol, am newid gyrfa neu ddychwelyd i'r byd gwaith, gwna ddewis doeth, bydd yn brentis. Swydd go iawn lle byddai di'n ennill arian wrth ddysgu, gan ddatblygu sgiliau arbenigol a chael profiad ymarferol, hyfforddiant heb ei ail a chyfleoedd i gam ymlaen. Ac fe fyddai di'n gweithio tuag at y cymwysterau mae cyflogwyr eu hangen. Prentisiaethau, dewis doeth. Chwilio am prentisiaethau dewis doeth neu ffonia 0800 28 48 44.